Nupi pasal hawl thufim 17. Pakhatnak, nan nei awk hlanah na kawppi ding ih na duhmi ih tlinlohnak le sambaunak hmu dingah kaupi in na mit meng awla nan nei awk hnuah cun hmu bet nawn lo dingin na mit a hrek lawngin meng aw. Watchman Nee. Pahnihnak, nupi cu na nei ding a si hrimhrim. Nupi ṭha zet na neih len na lungawi zet ding ih, sualral zet na neih a si len khuaruah paih philosopher ah na cang ding tinak a si mei. Socrates. Pathumnak, innsang din hlanah na mit kaupi in meng awla innsang din hnu ahcun na mit a hrek lawngin meng aw. Thomas Fuller. Palinak, nu ih tuahmi cu fanu khal in a tuah ve. Jews thufim. Panganak, a fanu in a nu a zon. Chin thufim. Paruknak, nei aw dingah timlam cianak um lopi ih kan ṭhit awk men hi innsang hlawhtlin lonak le buainak hrampi a si. Watchman Nee. Pasarihnak, ka nun sungah thil aatthlak zetzet ka tuah a si thei. Asinain cai awk men ruangih nupi neih cu ka tum hrimhrim lo. British Prime Minister Disraeli. Pariatnak, nupa nun nuam le hlim thei zet pawl hi nu le pa ih remtinak hnuai ih nei aw le kawhhran thurin pakhat kaihnget tlangmi an si tlangpi. Burgess le Cantrell. Pakuanak, nupi hi ka nei sal ding si bang ta sehla, Pathian le ka thu in ngai theitu ding a si ahcun lungpi sungih ta khal ka khersuak tum ding. Martin Luther. Pahranak, nupi neih na duh a si len na kiangkap ih ta nei awla ruk na ru ding a si le hmun hlapi ih ta ru aw. Czech thufim. 11nak, Pathian tumtah hrampi le thupi bik cu a sersiammi thil pawl felfai zetin an um theinak ding le a si dan vek ih an um theinak ding hrang innsang din hi a si. Wendell Carter. 12nak, zamrang zet ih nei awknak cun nuam tete ih sir awknak a hringsuak. William Congreve. 13nak, nangmah ih bialtlang sungah nupi ding va hawl aw. Latin thufim. 14nak, innsang cu inn khat ih khuasa, ceng, nupi pasal le an fanau pawl lungrual zet le duhdaw aw zet ih an umtlangnak hi a si. George Peter. 15nak, nupi pasal neih hlanah cun kaupi in meng awla neih hnu ahcun a hrek lawngin meng aw. Benjamin Franklin. 16nak, innsang din fuh lomi remsal tluk ih hna harsa a um lo. Douglas MacArthur. 17nak, a hramthok ihsin Pathian in minung hi pumpak ih karhter hnakin innsang hmang ih karhter hi a tumtahmi a si. D.P. Kingdon.